Cecily Mbarire wa kiama kia UDA uria ukurwira ugavana bwa kaunti ya Embu na atumiritie kinya mugware munini wawe na kuuga ati Josiah Thiriku nowe ugeeta na mbere kwithirwa ari spika wa mbunge ya kaunti. Akiaria kagita ga kugweta munini uju wawe, Mbarire nareganite na utongeria bwa gavana wa Mbore, akiuga ati naremi kuritira akari ba Embu ngugi na kuuga ati rwangi rwa ugima niru ruinyirikite bunene. Rita Mwaniki na nteto iji. Guku kambeni cia kithurano kia mweri wa kanana ikinyitaga mwaki miena ngurani ya bururi. Ateti ngurani ni mathiite na mbere kuvoya aikia kura gukamathura thiini wa iturwa ngurani iria marenda. Na guku thiini wa kaunti ya Embu, atongoria aria mari thiini wa muungano wa Kenya Kwanza matongoretwe ni uria urenda giti kia ngavana wa kaunti ino na kiama kia UDA niwe Cecily Mbarire, makivoyagira Ruto kura na kumenereria mwena uria wingi wa muungano wa Azimio One Kenya Alliance. Twerwa sasa Martha ndiye atakuwa uso wa Azimio huku Mount Kenya. Mimi nataka kusema hivi, Martha Karua, hatuna shida na wewe. Wewe ni mama mzuri, shupavu, na tunakuheshimu. Lakini yule mtu ako nyuma yako si mzuri na hatumtaki. Wangapi wako tayari kufanyia William Ruto kazi? Mwi tayari? Wanamwe atongoria, mwi tayari? Asanti sana. Cecily akiaria ari mwena wa tauni ya Embu varia akumenyithanagia munini wake, ni urauga ati ruvonge rwa ugima wa mwiri niruo ugakorwo rwi rwa mbere kurumbuyua, kuona niruo rugwite makiria. Ni urathii na mbere kwiririra ekari a kaunti ya Embu mirandi ngurani ya uthii wa na mbere thiini wa miena ngurani ya kaunti ya Embu, undu umwe na ngwataniro ya ekari na atongoria onthe thiini wa kaunti ino. Mungiroria thibitari cietu iti thega. Our health care system is on its knees. Niguo kana tiguo? Our health care system is on its knees. Ndonyia ivo. Tuvate giko kiria ki vau ndari. Ucio uraea ndawa enuke. Ucio utairi ndi kuruta wira, athiecaga kuruta wira private enuke. Mbarire ni wocete Kinyua wa Mugo ari we munini wake na aumite mwena wa Manyata, nake Speaker Josiah Thiriku ari we ukathii na mbere gituruari giki gia speaker wa bunge ya kaunti ya Embu aumite mwena wa Mbeere Iguru. Ngurugama nake, ndi vuva yake, ai mbere yakwa, ngamutaraga na ngenyivia, no ndikenyivia nundu wa guoya, no ngenyivia niguo wira uvote kurutika, kana tiguo bai? Kwira kwinyivia ni kirathimo, kana tiguo? Niguo wira uvote kurutika. Na kumutara ngamutara. Ndivota kuona ndawa ya mathina mau metu monthe iti, tondu ni twikarite ava na ndinji, twekara na nditi, avai andu etu a mbere. Ni tunengerwe maendeleo maria tukwenda, tunengerwe ma CECs, tunengerwe ma chief officers, thina wetu uthire. Nao atongoria ngurani ni maragwata mbaru Cecily akienda giti kia ngavana wa kaunti ya Embu, vamwe na aria engi a kuma muungano wa Kenya Kwanza, no ati ti kuma kiama kia UDA kitheri. Ni ngusupport undu urathura kindu gitagwa suti. Wathura kindu gitagwa mix and match. Wa we mutumia, woca muthuri. Wacoka watwocera deputy governor from Manyata, na watwocera mwana wetu from Mbeere North, ai speaker. Iyo gati mix and match. Atiriri, ati Runyenje ni ngavana, negua Manyata ni deputy, negua North ni mundu wetu wa speaker. Ina kiugo kuria gwitagwa Mbeere South, turauga atiri andu a Kenya Kwanza. Mau monthe, giti gia senator kirauma Mbeere sa. Kiria kirendekana Embu muno, na ningumwira andu etu, ni kugwatanira gwa atongoria. Wana tungithura atongoria ega atia na engi atia, makore matikagwatanagira ta uria gukorete kuvana, bado titugwata answer ya maendeleo kana services iria andu a Embu marenda. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.